Kardom don marlitum ase pinya birta bangela henlo eledum kaddo ka westami chini lo India ben Pakistan aronchi thuri ke lake Pahalgam long ke attack ab thaklo asela bangso Pahalgam long attack de pen ronchi thode pen kopi si paklang lo mablong te Pakistan atum sitame itum se haidet puse rada phan paklang lo sela bangso ahut cricketer tuman sitame methang gari je ponsi itum se haidet lo puse procession dam se set putang je ron India phan parem delo po Sehla bangso puthak nona bang ke ko hadak army chief ko maluma bang telake side Asim Munir ko amen ke Asim Munir lake Pakistan at army chief lo non ke alang bang ke ko piluma bang te field marshal ar pulong alo non ke field marshal ar pu botang telake army yang bong ben ke areng ke then nailo tar mane kaddu ka we penang bong ke then nai ke alang hello nona bang ke lasi alang mangsi mane kopi pensi ke long lo maplo tangte India Aphan parem der pot posepu anon operation sindur hot je Kashmir long Pahalgam attack det pen Pakistan han ke attack dam hot hala bangso hot Pakistan atum India han parem terlo tang ho labang so parem det pan ajok sinora bangke hala general Asim Munir bangke nona bangke chief field marshal arpuan long thulo asi non bang ke arengkang tu inai silong lo asi India Aphan parem der posti ke long lo la se hala bangso ke long sitame penangan opposition party atum pen pudun lo opposition party ko marluma bangte Imran Khan party la pen ke Imran Khan pen amasi pudun lo la se Imran Khan sitame atumo do thapik non malom athepi porma bangte Imran Khan la ke ex prime minister lo Pakistan ex prime minister lo alang aphan ke ar pujo je ko pen se jel thap tholo se ko pio posi jel ke thap tholo blodangte corruption akias ta hom corruption akias amasi prime minister Aphan amasi atum ke chinep che ma jel bank thot la se hada ke ko masi che pari teng lo bangte army attack sila pu democracy pu cholo attack se prime minister dolap MP dolap cholo setame ahok pera controller e ko maluma bangte army la sila tum se army tum se control pena po se prime minister phan sami nep check lo jel thap thot setame long lok lo la jalang phan ke corruption na case ben lang hane jel bank thelop piniar ni ans tame jel pen jok jelang setame jel alu pen pudun lo lang pudun ke la puson hen lo je field marshal ar pugali alang ke Recho pose chipuneing pose pu Recho se chebat kok nei polole pose alang ki pudun tot pen pudun lo jel ar lo pen se thego pi poloma bang te ke hai kali ke la ke rem seta me amena ko piloma bang te field marshal ar pu amena se chipi bor idet pose alang ni ben pudun lo lan set podang te alang field marshal da yat chipunang ne lo alara bang ke ne hen lo Recho ple chipunon pose alang Imran Khan bang ke jel ar lo pen pudun lo lasi nang mena Recho lo ple chipunon pose alang ni ba pudun lo lasi alam do pik la Imran Khan aphan sitame Imran Khan itum lang nablo bangte Bharat along ke lapuson ke awi pin lang tum Bharat along ke je prime minister aphan si jel bank thot awi pin lang jong hel alam ong non sitame jel bank thot po bang ke awi pin lang sitame ha Pakistan adet ke prime minister aphan masi jel je bank thot lo ase aram alamik lang do pik kedam tang ho sitame jel arlo masi je ex prime minister Imran Khan aphan ke cholangrem det alam sitame klang hala bangso sitame kangne kapak lo news along sitame penan klang lo lapen ka report medical report an sitame klang posipu hala phan ke physical abuse lapen ka sona abuse do lablo posipu lapen ka cholangrem an sitame do posi medical report long klang lo la bangso sitame penang an Indian social media long same klang lo lapen long ka prek bion long sitame klang lo sitame aphi bangke aku clarify thulo jela bangso report lake fake report pachobai posipu ini ka pangdak thap posipu social media warfare lo lake amasila hai ke bang pangdak thap posapi bangke report long thulo lapunon sitame alama bangke klang lo lapen ke alang phan physical assault bangke dolo posi elitomar jilong lo mane ason ke torture pe ne ke jola puson ex prime minister phan ma selang tum ke jel jeng thelo piniar nian sitame jok je penlang la se arong do pik hang sitame nona bang lang namlo bang te general Asim Munir bang ke general Asim Munir kalilo nona bang ke alang ke field marshal bang te army tumang bang ke then nai lo azin Bharat hane tegi attack te kaduk kawe tar deng ke lalong se dolo ajakong ke jola puson lo asing nek me mama do pik la pen ke sondak taxi non tum lang dam lo bang te isia berta dolang je Canada long SBI long state bank along hadak je ni ke Indian apose hadak bank official lo bank long kam claim bom bang lo acho kamar lo asini ke Indian lapose ni ke nilam ke Hindi lapose ni ke Hindi se ningje pu ama se hala dak la bang so hala tum sitami Hindi kali Canada alam se hadak alam se local alam se ningje nei puse cipulo labang so alam ka torko long alar bang ko piloma bang te hala bang so official state bank of India long ke claim bang pu phan sitami sort to plot lo along ka break transfer to plot jola pana ja kong hala tum mithang alam ki phan ka ching pon
अपन का चिंग हन हाला दा पॉलिटिशियन तुमान सितामी थुर पा हाला दा गालेंगे थे तुमान सितामी जेला पुसन का निजे पटपु जे नि तुमा लाम फान लके नंकिलांग रेम लो पुसिपु नि तुमा लाम फान नंग पेनिलो kahi gym lo puse alang to men pulo labang sopen a chok hala dak SBI official hada ke theitum sitame here lo masi direct lapan transfer pide labang so alu so pan je mane ne ke ni India alu sido aposin elam ke Hindi hen lo puse polang national language ke Hindi hen lo aposin ke nang tumalam ningje je Hindi lam se ningje i puse lang pulo amma labang so lam men jok se chetor kulo aphi bang ke arplung phit asada political party tum sitamil an unity do je lang tum thang alam aphan lo bang te lapon ka cherai kom la hen lo tona tum pini ne li ke than pon ji ke lan hen lo si check pe lan se bejot pon kok pok kado